kam chibynta ka World Day Against Child Labour, ha ka 12 tarik uni u bnai ka yung krehkaam ka District Legal Services Authority West Jaiñtia Hills District, chirup i yakrehlang wa ka yung krehkaam u Deputy Labour Commissioner deilang wa ka yung krehkaam u BDO Thadlaskein C&RD Block, West Jaiñtia Hills District, da pynman ki i pynsñiawthooh paidbah hajrong i hok yong ki khynnah kiwa hapoh 14 snem i rta, wym hoi u phah pynkhreh ya ki heiwon iwon i jait kreh. U Legal Aid Counsel u R Lyngdoh hawa klam pynsñiawthooh hajrong ka phang Child Labour Prohibition and Regulation Act 1986, da batai pynchiew heiyatoh wa kani ka aiñ kawa khang pyrchah ya ki khynnah wow khih u kreh ha kiwon kiwon ki thaw, wei lada chem ya kiwa pynkreh, kamjooh ki bei ki pa wa chah ya ki khon u li khih li kreh daw chah pynchitom ki katkam ka aiñ, deilang i chah daiñ kuna. Ka Labour Inspector ka West Jaiñtia Hills District ka Bitoi hawa klam khana ko wa ka sorkar da pynkup bor ka ya ka chnat krehkaam yong ki wow pait siar lada em kiwa phah pynkreh da ki khynnah wa hapoh 14 snem i rta, yow pynngat ha ka aiñ ya ki tre wa pynkreh kaam, wei wow e yada won ya ki khynnah. I daw wa khang lad toh neibhah dang toh i rta ki wow lai skur, wei daw chah ktah ki hei bor i doh i pran hei bor pyrkhat wa kiwi ki bynta. Kamtæ kyntu ko ya ki man bei man pa wa hanla hapyrdi i dooh i duk leh, toh u doh yap u pynlai skur ya ki khon khnang yow ku i man bru ki, kamwa ka sorkar leh da pynbiang ko ya ki skur ha man ki dong ki chnong hadooh wow pynbiang ja sngi. Da pynrap haroh ka deiwa ong toh du i puræ puthi donhi wa ye u khang lad yei dooh, neibhah chisien wa da em i stad i tip, hanlym yoh kreh sorkar leh da tip da chemphang hi wow thooh, dei khih i kreh wa rap biang. Neiliang ka Secretary District Legal Services Authority ka B Majaw, hawa pynsñiaw wa em ki scheme yarap neibynta kitu ki khynnah wym yoh lad u lai skur, da pynrap haroh ko hajrong i emkaam wow e yada yei hok ki khynnah, deiwa kyntu ya ki bei ki pa u pynchlur ya ki khon u lai skur ki. Wei u li mih leh cha ka yung krehkaam ka District Legal Services Authority ha Khliehtyrshi neibynta u tip bniah. Ha ka yalang wa pynlai da ka SM Seyo Legal Aid Counsel ha hall ka Thadlaskein C&RD Block, da emlang leh ka Violet Rose Talang, Junior Development Officer Thadlaskein C&RD Block wa kiwi. Ya i dei bor ka sorkar i yow lai won won ki thaw kreh, ki karkhana mo, ki restaurant mo, hapoh ki yung bru leh ye u lai, i dei bor ka sorkar i, lada chem i kitu ki pynkreh khynnah hapoh 14 snem, i ye ki u chim noh ki khynnah, chim ki khynnah, li booh ne, li booh cha ka Child Welfare Committee, em i committee ko toh peit ne bynta ki khynnah mo. Tæ ka committee ka daw peit ki khynnah, ko yow biang biang u dei sah ki bei ki pa yong ki mo, lada yow ko ki bei ki pa, ym ye ki u peit ki pynbiang chuwoh ki khynnah, ye u e ki jingyarap na liang sorkar, kamtæ jooh leh. Tæ kitu ki malik wan jooh chim, ko pynkreh ki khynnah, kitu ki malik wan file case ya ki, ha ong ha court yong ki madam, file case ha court yong ki madam, ka court an daw bichar ko, lada toh skhiat ko pynkreh khynnah ki, daw em ki jingpynchitom kamwa daw ma tæ ne mo, ko chah kem ki, lada chem skhiat re. Ba i la hap lai ha court, tæ court daw bichar, toh ne toh ne tæ jingchem yong i. Lada chem skhiat pynkreh khynnah ki, ki jingpynchitom kamwa ong ma mo, tæ ne ba chah kset, hadooh 2 snem, 2 bnai hadooh 2 snem. Lane i ka court, i ka fine ya phi, 20,000 hadooh 50,000, tæ tæ tæ, ka daw yoh biang ka court. Tæ i leh pynkreh khynnah ki bru yong i, khamtam cha pha yong i, yow i boon ki pynkreh di khynnah bei. Neibhah em ki jingmyntoi man pynkreh i khynnah. Ko nu kong du toh ym duk ki u su nong. Ki khynnah pynkreh ma khynnah nong, ym duk su nong. Ka du su leh i nong wa khian bha. Pynkreh ni wa eh de, kreh ki kam du heh, tang i nong wa khian bha. Tæ daw ki bru i sa suk ha ki di khynnah. Em man wa pynlai skur i di khynnah. Pynlai skur ki chi bad chi por, i step lane i miet. Sngi chi sngi em pynkreh ki ha yung nong. Neibhah tæ daw ki bru i kwah ki pynkreh di khynnah. Man ko chen chen ya bha yow pynduh ya ki child labour. Ki kam ki department ko peit ya ki di, sa mo ko chen ya bha. Dei ka bun sien ka imlang sahlang la bun sien mem pyrchah ki mem bin ki kreh kam lang. Hadooh ki bru la ma, em por ki bru ko start step ki kreh sorkar, kitæ kreh khynnah. Bha wow yoh jingmyntoi. Kamong ki khynnah man ki wa ka dang lung, ka dang khot, dang suk pynbiang bei, dang suk pynbeit, ma, dang suk ki kunchit, tam ki bru heh u sa nong la duk suk ki dei heh. Phah kreh ka dang leh yoh, u klam beiñ leh yoh ma. Hynrei ki dei ki khynnah ma da sah chong ki bru chem mat, mat ki bun ki jingeh. Kong cha kata office ka ni. Ki met la phah ki khynnah, khynnah ki dang dang khynnah dang lung phah kreh ki eh, u khia, u khia, u kata la, tu cha khia ki kata la. Tæ mentally leh, ka jingmut pyrkhat yong khynnah leh kata la. Manda sah chong ki bru cha klam beiñ, cha ban beiñ, cha thoh i, toh u chirup ka bei u pa. Kata ko jingmut pyrkhat yong khynnah. Emotionally, hadooh kani ka jingsñiaw yong khynnah leh, em kata ka inferiority ma, ong ka jingsñiaw poh yong tu khynnah. Chibun leh da lai skur ki leh, ym yoh ki lai dei miat, ym yoh ki kata ka jingim kam tu khynnah, ki khynnah. Hapoh 14 24 snem ya phi toh kyndeh ki, toh khreh kot ki mo, kyndeh ki, relax ki, kmen ki, kmen u kit ki kam ki khynnah hynrei lada pynsah phi jong ki bru pynkreh phi, i sñiawthooh ym yoh ki khynnah mo, kyndeh u, ym yoh ki tæ ki jingkmen kam ki khynnah. Tæ sorkar kam ong ma tæ ne, lyngba katu ka Right to Education Act. Tip phi no, katu ka ong ki ka hok yong khynnah toh u lai skur hapoh 14 snem. Man ka hok yong khynnah. Lada ye u knieh kata ka hok, hadooh ka bei u pa lada ye u pynduh kata ka hok yong khynnah. Neibhah tæ daw sorkar kam ong ma da booh ki skur SSA, midday meal. Khnang ki khynnah hapoh 14 snem waroh toh lai skur ki. Toh u pynkreh ki sa karkhana, lane sa chiwan chiwan, lane chong ki bru le. Lada tæ le kyrpad phi, sa bha mut khynnah chi jan jan sen yong phi. Wi pynlai skur pynna chnong yong phi, nang kam nang pynlai sa Jowai. Ki jooh i skur, ki jooh i ka syllabus mo roi jai. Tæ kam ong phi ki jingpynchitom le, em da ka liang i lada chem i. Tæ ka jingpynchitom toh dooh ki malik, hadooh ki bei ki pa le. Em ki jingpynchitom mo. Tæ toh ka sien nyngkong pynkreh phi ki khon yong phi, em leh phi nong. Tæ toh ka sien wa ar le, chem i ki jooh ki bei ki pa pynkreh, cha fine phi 10 hajar. Tæ kini ki khynnah ki pynkreh, em ki jingpynleh le, chubu. Chubu pyni khon yong phi, lada kreh ki ha yung toh child labour mo. Chubu ha yung yong phi, pynsait khat phi ka khon le pynkreh phi sngi chi sngi, katæ ymtoh child labour. Lane booh dukan cha phi, tæ yarap ko phi ha dukan, katæ ymtoh child labour. Child labour toh wa kreh ki hapoh ki malik, sñiawthooh phi nong ki bru para hapoh ki malik. Ymtoh wa kreh lang kiwa bei wa pa, lane chubu ha thaw kreh u pa, tæ emlang khon itu toh child labour ymtoh. Child labour toh hapoh u malik, hapoh u bru para u malik. Tæ kani ka family, ka chi yung chi sem le da batai ka aiñ toh. Ka chi yung chi sem toh dooh ka bei u pa, ki phi u tre yong ka bei lane yong u pa. Tæ da ni ma, toh chi toh kur bi da, toh de child labour na. Toh dooh ka bei u pa lane ki phi u tre yong ki bei khian bei heh, ki ma ki woh. Tæ da ni, da batai ka sorkar ka family le. Tæ ki ya ni ki jingpynlait, chubu kam ini khynnah kiwa ak film, ki kamai poisa ki nong ak film ki, li rwai ki, leh sport ki, kitu lem toh ki child labour, hanla kamai poisa ma khynnah ki leh. Hynrei da booh ka sorkar pyndam, lada manda da ak film, lada lai rwai ki, lada chimbynta ki, ki talent ku jai skill le, hap lai skur ki, mhol kata ko ki, la por lai skur yong ki ma. Tæ kini ki ai pynkreh khynnah ka bong ma, 14 snem chapoh, toh iwa waroh ki jai kreh ma. 14 snem chapoh ki, waroh ki jai kreh ma kreh. 14 dooh 18 wan, dooh kita ki jai kreh ki man hazardous. Yow kata ki jai khiah yow khynnah. Kita ki jai kreh, jai ni bun dang hi, ki bha bun kita ki factory, ki chna ma ki chemical ki sip. Kitu kata ki jai khiah yow khynnah. Kam ki par mu yong le, hadooh 18, ym dap 18 yow kreh. Kam jai ni wa i, kam ki chna grill, chna grill la man hazardous no, kitu le hadooh 18. Em kita ki jai kreh, ki ba dem ha kita ki Mines Act, kita bun ki jai kreh, bun em ki jai ni, kita hadooh 18 kreh. Hynrei ki bun ki jai kreh toh hapoh 14 ye ki pynkreh. Tæ na liang office yong i ki kamram i katæ, tæ kyrpad i phi ki bru ma, man bha man pynkreh khynnah yow kani ka jingduh mut la yow pateng na pateng, chubu ka bei u pa la man i ku duh pynkreh ki khon yong ki, ki khon yong ki la manda chong ki chong ki bru sñiawthooh i yoh na skur dei miat. Ma manda heh ki la man ki kamjooh biang, man ki ku duh, ku duh ki, ku jynjar i. Tæ kamtæ kamtæ pa ki khon yong ki la jooh chi jooh. Tæ da phi ko jingmut dang phi chah chitom phi pynlai skur ki khon yong phi, yoh ki kreh ko dei miat, yoh ki lai skur dei sngi. Kitu ki khon do yoh jingmut do ku ki chakhmat ka long bru man bru, ma do pass ki chakhmat do yoh kreh yoh khih ki. Chubu la do yoh kreh sorkar ki le. Em ki tæ jingstad jingtip ko biang ko ye pynku ki chakhmat. Yow nang ku, nu wi ka pateng, chi wi ka pateng. Ka yu yu break ka tæ ka cycle of poverty toh dooh education da hi, ka jinglai skur da hi. Dooh bi ka dooh le, u bru u stad tip ko ye ba ku chakhmat.